Haleluya. Ayibongwe iNkosi yenkhatimulo. Haleluya bangcwele. Ngekutitfoba lokukhulu bazalwane. Bonga umusa uNkulunkulu lasendele wona. Futhi besingema phambi kwenu. Haleluya. Siyabingelela kakhulu umfundisi Masilela namake. Nakumfundisi Mkhwanazi namake. Mfundisi Shongo, mfundisi wethu. Haleluya. Mfundisi wethu wasesitsheni. Haleluya bangcwele. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu kusibusisa ngaye. Haleluya. Sibingelele nakumake noma angekho make Shongwe. Haleluya. Bingelele kakhulu nakumfundisi Mthetho. Haleluya. Siyabonga kakhulu na naye ngaye uNkulunkulu. Haleluya. Ukuthi asiphe inceku lenjengaye. Haleluya bangcwele. Nayo isibusiso lesikhulu etimpilweni tethu. Haleluya. Sithola nje lokunengi kuye. Haleluya bazalwane. Especially mina nje ngeke ngisachaza kakhulu lokunye. Haleluya. Kakhulu kakhulu lengikubonako kulamalanga kwendlula kuthandzana nje normally ngibona i-support emsebenzini waNkulunkulu towards me. Haleluya bangcwele. So he is so supportive bazalwane. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngaloko. Haleluya. Ngiyamangala bazalwane kulamalanga sebenza kwaMoya oNgcwele lokuthi the more umvulekela Moya oNgcwele uvela thatha indzawo ngaleso sikhathi. Haleluya bangcwele. Sisibonga kakhulu nje letimvuselelo uNkulunkulu lasihlelele tona kusukela evikini leliphelile lakhaya kuze kube kunamuhla. Haleluya. So siyakheka nje kakhulu kuningi laMoya oNgcwele lakula lapho asikhulisa khona. Haleluya. Usifike esigabeni la khona sesimuva Moya oNgcwele akhuluma kithi. Haleluya bangcwele. So ngisengenile nje la bazalwane ngimangaliswa kwenta kwakhe Moya oNgcwele. Haleluya. Uthi umhlabeleli ekuqaleni wena bosuvele ukhona. uNkulunkulu abekhuluma ngoba lithi uMoya oNgcwele abevunguza ngaphezulu komhlaba. Lithi ke uNkulunkulu abeka abekukhuluma bese Moya oNgcwele sowuyenda. Haleluya. Uthi ke lo mhlabeleli kepha namhlanje wena Moya oNgcwele sowugcwele kimi. Haleluya. Ngimangaliswa nje kulokuthi live la uNkulunkulu nalithi lizulu lemazulu alikamenele uNkulunkulu. Kodwa ukhethe ukuthi atogcwala ngekhathi kimi nawe. Haleluya bangcwele. So kukusimanga lokuthi etingcondweni yethu nasicabanga lizulu sicabanga into lenkulu kakhulu. Haleluya. Kodwa lona lizulu alikamenele uNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Noma atendela yena ukuthi libe sihlalo sebukhosi bakhe but alikamenela uNkulunkulu. Haleluya. Kodwa mina nawe live la uNkulunkulu lithi usenele uNkulunkulu. Wenele kithi. Haleluya bangcwele. Sesingakubuka ke ukuthi sibakhulu kanganani kulombuso nakulebe sishunyayelwa ngawo kusukela last week. Haleluya bangcwele. So kwangathi kulona loyo abengahlala nje athi kwekuthi Moya oNgcwele ugcwele kuye. Haleluya bangcwele. Ugcwele uhlala kithi. Isizwa uNkulunkulu nangabe sihlala kuye nathi ahlala kithi. Siyawucela ngisho konke lesikufunako sikuphiwe. Haleluya bangcwele. Ngenxa yaMoya oNgcwele. Haleluya bangcwele. So kwangathi ukuthi nje bazalwane uNkulunkulu angasivula emehlo asendele umusa ngokuthi sirecognize ukuthi kulensindiso lesihlanganyele kiyo asisodwa, ukhona lolo langekhathi kithi. Haleluya bangcwele. Ngimangale ke ngoba letikhathi leti bazalwane tisibusiso empilweni yethu. Haleluya. Letikhathi lekukhuluma ngato nguna tikhathi tekuhanjelwa nekusebenza kwaMoya oNgcwele. Haleluya bangcwele. Letikhathi leti tikhathi lelisive laNkulunkulu baprofethi banakisisa ngato letikhathi leti kwafika lapho nabaphenyisisa badiscover ukuthi letintfo leti letitakwenteka leti taMoya oNgcwele tensindziso atisito tabo, angeke tenteke ngesikhathi sabo. Haleluya bangcwele. But tibekelwe mine nawe. Haleluya. Ngiko ke lithi live laNkulunkulu kukukhanya ukuthi tena sekufikile lobumnyama bangakwemukeli kanti already phela sekufikile kukhanya. Haleluya. Lokukhanya nasekufikile kwangazi ukuthi bekungavele kukhanya bese kuyakwesha bomnyama. Haleluya bangcwele. So ngibabata nje emandla aNkulunkulu kusebenza kwaMoya oNgcwele ukuthi kwangathi besingaku-understanda kakhulu ukuthi asihambi sodwa. Moya oNgcwele nguye lo wena umsebenzi. Etimpilweni tethu. Haleluya bangcwele. So ngisehleli nje lapha phasi, Moya oNgcwele uyakumangalisa ngoba lokhu labakhuluma kolabazalwane ngiko exactly lokhu nami Moya oNgcwele lathi tangokukhuluma. Haleluya. Nakasukuma bhuti la ukhuluma nge-excellence. Haleluya bangcwele. Ukhuluma nge-excellence kwekuthi ngisho nalohlabelako akangahlabeli nje. Haleluya bangcwele. Haleluya bangcwele. Libhuku lami la sihloko salo sikhuluma nge-excellence. Haleluya bangcwele. Kuthi sidinga ukuthi sibe ne-spirit of excellence. Haleluya bangcwele. Kuthi si-excele kuko konke lesikwentayo. Haleluya bangcwele. So emoyeni wami kufika tinyembeti nje kuthi hawu Nkosi, kanti vele lokhu lokhu ukukhulumile kungikho. Haleluya bangcwele. So usebenza Moya oNgcwele ngendlela yakhe. Nethi udzinga thina ukuthi simvulekele Moya oNgcwele. Simethembe. Haleluya bangcwele. So ngiyayibonga bazalwane inkosi lengimisile namuhla embikwenu. Haleluya. Nase nisibonga kakhulu bazalwane. Siyaye bese sesidliwa ngemahlombe. Haleluya. Naselisibonga nje ngathi sesibantu labakhulu. Haleluya. Siyayibonga kepha inkosi yenkhatimulo bazalwane ukuthi ngiyo lesithatha isibeke etigabeni etithinte. Haleluya bangcwele. Ngenxa yokutithoba phambi kwaMoya oNgcwele, Moya oNgcwele uyakuphakamisa. Haleluya bazalwane. Akusho ukuthi sifuna emagama lamakhulu. Haleluya. But nje siyambona Moya oNgcwele uyasebenza etimpilweni tethu. Usisusa ezingeni lelithinte lenkhatimulo, asikhuphulele ezingeni lelingetulu. Haleluya bangcwele. Kungakho namhla Moya oNgcwele asethemba ukuthi singema embiweni kube khona lesikwendako. Haleluya bangcwele. So yethembekile inkosi nanamuhla sitawuphuma kukhona leyikukhulumile ngelivi layo. Haleluya bangcwele. Ayibonge inkosi yenkhatimulo. Haleluya. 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 Namhla inkonzo yebantu labasha. Haleluya bangcwele. Kwangazuthi nabo bebangavuseleleka kunayimvuselelo lasithumela yona Moya oNgcwele. Haleluya bangcwele. Siyambona uyasebenza etimpilweni tethu kusukela last week. Nanganaka, haleluya, kukhulu Moya oNgcwele lasifundisa kona. Haleluya. So kusho ukuthi asasifundisa mukhulu nalomsebenzi lasibekele wona because Moya oNgcwele akasifundiseli kuhlala but usifundisela ukuthi bese siyahamba siyowenta ithando yakhe. Haleluya bangcwele. Livi lethu bazalwane sitawufundza encwadzini ya Proverbs chapter 22 verse number 29. Taga chapter 22 verse number 29. Incwadi yeTaga sehluko 22 livesi laka 29 isukela phasi isihloko lesithi emavi lahlakaniphile langemashumi lamathathu. Verse 29. Usewambona nje umuntu loyingcweti emsebentini wakhe. Nguye loyo loyawusetjentiswa ngemakhosi, angeke aweswele nemsebenti. Haleluya. Cela sifundele lesingisi nangabe lingaba khona bazalwane. Utawusiyasibongela. Do you see any truly competent workers? They will serve kings rather than working for ordinary people. Do you see a man skillful and experienced in his work? He will stand in honor before kings. He will not stand before obscure men. Amen. Amen. Siyabonga Baba wethu longcwele. Yes, Lord. Livi lakho Nkosi. Siyabonga uNkulunkulu wethu lonemusa kithi. Siyabonga Babe luthando lonalo ngathi. Impela Nkosi liqinisile livi lakho. Nalithi uNkulunkulu lowanze ngemusa nangemthando. Nanamhla Babe Nthambama siyadivela Nkosi sisethandweni. Siyadivela Babe usendela umusa uNkulunkulu. Hengani Babe solo singenile kule ndzawo uNkulunkulu wethu lengcwele uyasisondzeta Nkosi enhlitiyweni yakho ufuna sive Babe kushaya kwayo. Siyabonga Nkosi ukuthi kuyiva ishaya Babe wethu lengcwele kuba kuphila kithi. Kungako Babe nanali livi lakho ke Nkosi sewusihlephulele lona uNkulunkulu namhla ntsambama. Siyabonga Nkosi ukuthi siyakheka ngalo. Siyabonga Nkosi ukuthi siyakhatimliswa ngalo. Babe ususe emandleni usibeka kulamanye. uNkulunkulu wethu lengcwele aliqhubeke Nkosi lisikhanyisele Baba wethu lengcwele. Siqonda kahle. yakho, ncekukati yakho Nkosi semile Nkulunkulu. Igcwalise babe ngesibindzi nasi lowake wasipha boPeter ngalenye ilanga Nkosi bamile esicukwini bati kahle kutsi batingelela kubulawa Nkulunkulu wethu kodwa wena wabapha emandla kutsi livi lakho balikhulume ngesibindzi lithi livi lakho kwaphamduka emadvodza labengenca 3000 oh God nanamuhla ke Nkulunkulu umntwana wakho asalaba Nkosi akuphenduke Nkosi inhlitiyo kithi Sibuyiselwe Babe kuwe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi lithi livi laNkulunkulu kwambona nje umuntu loyingcwele emsebenzini wakhe. Hallelujah. Yini umuntu loyingcwele emsebenzini wakhe? Hallelujah. Hallelujah. Umuntu loyingcwele bazalwane. Ngumuntu lone spirit of excellence. Hallelujah bangcwele. Ngumuntu lo excelako emsebenzini wakhe. Hallelujah bangcwele. Konke la kutsintsa ngetandla takhe yena uya excel. Hallelujah. Konke la kwentako uya excel. Hallelujah bangcwele. Konke kwakhe lapha hambe yena khona kuyabonakala. Hallelujah bangcwele. Ngisho kulabanengi yena uyagcama. Ngenxa yokuthi yena uyingcwele emsebenzini wakhe. Haleluya bangcwele, haleluya. Nana sibuka livi laNkulunkulu bazalwane like lathi Davide kwake kwaba nesikhathi lakhona inkosi Sawula yayinemoya lothidi. Haleluya. Uma umhlupha lo moya kwadzinga ukuthi kuthole umuntu longamdlalela umusic amdlalele ihapu. Haleluya. To calm le moya lobo ubuye. Haleluya bangcwele. So ke ke kwatholwa ukuthi Davide nguye longakhona kuyodlalela inkosi Sawula ayidlalele lo music. Haleluya bangcwele. Siyathi lala lo leli laNkulunkulu lana lithi loyo muntu loyo nguye kanye losetshenziswa ngemakhosi. Haleluya bangcwele. So nabana bavela Davide la uvela njengengcweti emsebenzini wakhe. Haleluya. Ngiyacabanga ukuthi bebakhona labanye badlali labayidlala kahle le harp. Haleluya. But Davide wavela yena wagcaba because abenamoya waNkulunkulu. Moya waNkulunkulu wawumgqamisa. Haleluya bangcwele. Ngiwo yena waqualify ukuthi angayodlala iharp esigodlweni. Haleluya bangcwele. Nasikhuluma ngemakhosi sikhuluma ngelevel lethile yebantu. Haleluya bangcwele. Awusinje just ordinary people. Haleluya. So bantu labasesigabeni lesetulu. Haleluya bangcwele. So ke uthi lo mbhali lona labantu labangasetshenziswa makhosi akusinoma ngabe kubaphi. Haleluya bangcwele. But bantu labagcamile labasebenza ngekutikhandla baba exceed onke ema-limits lakhona. Haleluya bangcwele. Babiphe ngekuthi ndingcwele emsebenzini wami. Haleluya bangcwele. Ungaba ke ngumuntu lomusha but umuntu lomusha lodzingeka kuleti khathi leti ungathi Kristu ufuna umuntu nje logcamile lokutawuthi nakubukwa abantu labasha bonke kuthi wena nange longaqualify ukuthi angasetshenziswa ngemakhosi. Haleluya bangcwele. Loyo muntu loyo futhi lithi livi laNkulunkulu angeke aweswele lemsebenzi. Haleluya bangcwele. Haleluya bangcwele. Bantu labasha kule kulamalanga lawa bafike esigabeni la khona bafunzile baba qualified bane certificate tabo ngale certificate tabo labanato abakhoni ku accepta noma ngabe ngumuphi umsebenzi losembi kwabo. Haleluya. Ngenxa yokuthi bona babuke i degree yakhe layiphethe. Haleluya. Ngakho akakhoni ukuthi angenta nami umsebenzi lodzelelekile. Haleluya bangcwele. Kanti nangabe kuyingcweti emsebenzini wakho awesabi ngisho kwenta umsebenzi lomncane kanganani noma umsebenzi lobukeleka phasi kanganani. Haleluya bangcwele. Because uNkulunkulu ukugcamisa khona lapho. Haleluya bangcwele. Sinebufakazi balabanye abazalwane labafike basebenza imisebenzi lephansi kakhulu. Nalo mqashi wafika esigabeni lapho athi uyathi leli zinga lasebenza ngalo lolo lomntwanami ungathi udeserve umsebenzi longcono kunalona mina nangentela wona. Haleluya bangcwele. Bantu labasha abakhona ukuthi bangawenda lo msebenzi bafike kulesigaba leso. Haleluya bangcwele. Yena ubuka nje hayi lo msebenzi lona vele walabangangabo. Laba badingeka lo msebenzi bakule level leyo. Haleluya. Kanti moya waNkulunkulu uNkulunkulu uyakuphakamisa noma ngabe ukuphi la ukhona. Ukuthi-ke Davide lithi livi laNkulunkulu wacelwa kuyise ngokuthi vele salahlala lesigodlweni. Haleluya bangcwele. Ngenxa ye-excellence yakhe. Haleluya bangcwele. Ngenxa yokuthi abengayidlali le hambo ngathi ufuqiwe ngiyabekisa. Haleluya bangcwele. Abengayidlaleli nje ngokuthi ngoba sengithunyiwe. Haleluya bangcwele. Bathi abeyidlala ngamoya ongcwele, moya longekhathi kuye. Haleluya bangcwele. Ungathi abetiniketa lesikhathi lesengetiwe Davide nangabe kuya kuyapracticewa noma kuyahletshelelwa ungathi abetimisela ngesikhathi kungakaqali kudlala athi asentilungiselele kuze nasengidlala kutawubonakala ukuthi no ngitiniketile isikhathi futhi angingedwa akhona lamandla langiphushayo. Haleluya bangcwele. Loku excela akusiko nje kwami ngekuhlakanipha kwami but kwamoya waNkulunkulu, moya ongcwele longekhathi kuye. Haleluya bangcwele. So nasimbuka ke Davide simkhanza ngokuthi uvela ungengcweti emsebenzini wakhe kulesikhathi sekudlala ihabhu adlalele inkosi lenguSawula. Haleluya bangcwele. Haleluya bangcwele. Haleluya. Nana nasiphinde sibuka live laNkulunkulu ngeke ngafunza First Chronicles, I think ngo chapter 25 verse number 1. Lithi live laNkulunkulu Davide na Solomon bebalungisela kwakha lithempeli laNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Nakusahlelwa ukuthi litawakhiwa kanjani ithempeli laNkulunkulu, kutawusetshenzwa kanjani, bobani labadzingeka ukuthi bangasebenza ethempelini. Lithi ke live laNkulunkulu kwakhethwa Davide wakhetha amadvodza lamathathu. Haleluya bangcwele. Lamadvodza lawa kuthiwa bo-Esafu nalabanye lababili. Haleluya bangcwele. Kwabonakala ukuthi ngibo labangakhona kumeneja umusic noma indumiso yasethempelini laNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Bebanani ke laba labathathu? Haleluya bangcwele. Bebehlukile kunabo bonke. Labakwathi ngokuhlabelela noma kudumisa noma kudlala lawo mahabho. Haleluya bangcwele. Lithi leli laNkulunkulu nana ulifunza ngesiNgisi lithi bekufuneka bantu labatawuprofetha ngalamahabhu abo. Haleluya bangcwele. Nanginaka-ke ngibuka lokuthi kuyini kuprofetha ngemahabhu. Kusho ukuthi there is something beyond lokho kudumisa nje noma lokho kushaya ihabhu. Haleluya bangcwele. There is something beyond leyo ndumiso leyo. Lokho lokutakwena ukuthi lo muntu loyo nakashaya leyo habhu noma nakavula umlomo wakhe adumisa bantu labanye bagule labagulako baphile emitimbeni yabo. Haleluya. Uve kusahlatshelelwa moya ongcwele aphakamisa kususa ezingeni lelithile akumikisa kulelinye izinga lelethu lekhatimulo ngiyakudumisa nje kuphela. Haleluya bangcwele. Nalabadumisa boSilas ngiyacabanga ukuthi bebangadumisi nje normally nakule bebangakhuluma ngako umnakethu la. Haleluya bangcwele. But bekukhona lento lebeyikhona ngekhathi. Haleluya bangcwele. Lesingababeka nabo ukuthi ba-excel. Engxenye bebahlala badumise malangeni lathile. But this time around ba-excel. Haleluya bangcwele. Ba-excel. Kungako uNkulunkulu abakhiphe ejele. Haleluya bangcwele. Kungako wathumela ingilosi yakhe wabaphephisa. Haleluya bangcwele. Because abakendi nje ungathi batikhiphe ecaleni. Haleluya bangcwele. Haleluya. Suke-ke letikhathi lesikito bazalwane njengovuselelo leti titawusisusa ezingeni lelithile tisimikise kulelinye izinga lelifunwa uNkulunkulu. Haleluya bangcwele. So Kristu usethembile, wethembethile lesikhona nyalo kude nabanye. Haleluya bangcwele. Uthembe mina nawe lesesike sashumayela, lesesike sahlabelela, but singakagcwali kahle moya ongcwele. Haleluya bangcwele. Sendela nje ukuthi batawuthini Nkosi yami ngoba vele phela bayathi ukuthi vele thina siyahlabelela. Our praise team. Haleluya bangcwele. Haleluya. Nalabo labanye batinikele emsebenzini wesonto bekuthi mina ngiyawuklina, mina ngiyawunakelela ukuthi bahlala njani. Haleluya. Kodwa encenye kwafika isikhathi la ke bathi ayisenziwa kusakhona. Haleluya. Sengiyenda nje Nkosi Nkosi yami ngaye batangisola. Haleluya. Kwangazi ukuthi ke namuhla bazalwane besingabuyela endaweni yethu. Sente tintfo ngekungavinjwa ngema-limits lathite. Haleluya bangcwele. Siyathi ukuthi umntwana wesikolo ukuze aphase aphase ngemalengiso kufuna ukuthi yena nakwentiwa umsebenzi wesikolo angagcini la klasini. Haleluya bangcwele. Athi. Atsi yena ufuna kutiniketa sikhatsi lesingetulu kwalesi lesibekiwe. Haleluya bangcwele. Lo mntu loyo kunenjongo tsite yekuthi akafuni kufana nalalabanye. Haleluya bangcwele. Akafuni kufana nalalabanye. Noma ngabe ekhaya kibo besekuthiwa hhayi akuyuze kube khona longaphumelela. But athathe isinqumo lo mzalwane. Athi sekukanele. Kwendeka. Enough is enough. Ngifuna kusukuma mina ngedwa. Ngifuna kubonakala, ngifuna ku-excel. Haleluya bangcwele. Noma ngase uyafika umoya wekudzinga endleleni wekhathala, athi ngenda sinqumo. Haleluya. Haleluya bangcwele. Ngenda sinqumo. Haleluya. So bangazuthi nebantu labasha uthi uhlele eklasini ufuna ukuthi ube lutho kusasa. Kwangazuthi bowungeke wasuka kule excellence. Bengaba info yakho ukuthi noma ngabe sesifundo nasizovele sengathi ukuthi lesa sisiso sami but ngifuna ku-excela nakiso. Haleluya bangcwele. Ngoba uNkulunkulu uhlola inhlitiyo lemlambele yena. Haleluya bangcwele. Sifuna ku-excela. Haleluya. Haleluya bangcwele. Haleluya. Haleluya. Ku-excela kwethu ke bazalwane. Si-excela kuko konke. Hallelujah bangcwele. We excel in everything that we do. Hallelujah. Kuko konke lesikwentako thina siya excel. Hallelujah bangcwele. Bathi noma ngabe bake baba khona labanye bazalwane embi kwethu but kungafika thine kubonakale ukuthi eh laba ke sebehlukile. Le ngibona abakatimiseli nje kuba normal. Kukhona kwethu asifuni ukuthi kube normal. Hallelujah. Thina sifuna excel. Hallelujah. Ku excel kwethu bazalwane. Siyafuna ukuthi si excel na ku faith yethu. Hallelujah. Sifanele kubhekekile. uNkulunkulu kubhekile kithi ukuthi si excel na ku faith yethu. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. Lokho excel ku faith yethu sivama ukungakunaki isikhathi lesiningi. Sinaka lokuba kuhlabelela ngoba kugcamana kukusembiwe bandla. Kanti lokhu excela ku faith kona kugcama ngalesikhathi uwedvana. Tintfo setingasahambi kahle. Haleluya bangcwele. Uthi ngiyamethemba lona lowafa eCalvary. Haleluya bangcwele. Ngifuna ku-excela ngikhona inkosi ungathi ngiyacala noma tintfo tima endleleni yami. Haleluya bangcwele. So ku-excela ku-faith kungcoka kakhulu bazalwane. So siyadinga ukuthi kuleti khathi tanamuhla si-excele ngisho naku-faith yethu. Haleluya bangcwele. Siya-excela futhi nasemsebenzini nje la sicashwe khona. Haleluya bangcwele. Sifanele ukuthi thina njengemaKristu, njengalabasindzisiwe, njengebantu labahamba ngamoya, si-excele ngisho emisebenzini yethu la sicashwe khona. Haleluya bangcwele. Kuthi nakuphuma imihlomelo, nakuphela iminyaka, ithathwe ngithi thina labakholwayo ngoba thina sidimisele ukuthi asidingi ukusebenza ngesikhathi lesi lesiqalwe nje ngumqashi. Haleluya. Siphinde noma sisekhaya siwucabanga umsebenzi wethu kwekuthi Nkosi siyabonga usibusise ngawo usihlanyele la. Haleluya. Nakufika thina ekuseni asimele ukuthi kuze kufike abaqashi, sifike singene emsebenzini wethu siwedwa. Haleluya bangcwele. Lithi noma ngaleli holo alikho kahle but udimisele ukuthi wena ufuna ku-excel. uNkulunkulu utakuthatha akubeke endzaweni thide. Haleluya bangcwele. Nasekubukwa tisebenzi tonke kuthiwa na nawo umuntu lonelikhono, nawo umuntu loskilled. Haleluya bangcwele. Nawo umuntu loyingcweti emsebenzini wakhe. Haleluya bangcwele. Kuyenteka lomunye umsebenzi ungene ngokuthi uyaqualify but nawufika kiwo ngenxa yokuthi wena ufuna ku-excela, nawufika kulo msebenzi wente ngetulu kwaloku lokubheke ukuthi ungawena. Haleluya bangcwele. Kuze bakufunele nje lesikhundla lesesingasingekho ngekuthi la uhleti khona ubonakala ungazuthi bakubeke ungathi khona kwakhona bakudlako, ungathi khona kwakhona bakudlako because wena udeserve ilevel lengetulu. Haleluya bangcwele. Haleluya. Haleluya. Bathi noma ngawuthishela, bathi bazali bakhona bonke bothishela kulesikolo bahlale babakhona. Haleluya. Bathi lona lofike kulomnyaka ungathi kulomunye wabothishela. Haleluya bangcwele. Kanti nawe ufundzile khona labafundzile khona nalalaba. Haleluya bangcwele. Inhliziyo yakho isemsebenzini wakho. Haleluya bangcwele. Ufuna ukuthi ngaso sonke isikhathi u-excel. Haleluya. Haleluya bangcwele. Ufuna wena ukuthi usebente beyond isikhathi lesibekiwe. Haleluya bangcwele. Haleluya. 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 Siya excela even in prayer bazalwane. Bese ngishilo nakhuluma ngefaith ifake ikhathi le prayer. Ukuthi even in prayers bazalwane asi excel. Haleluya. Si excel in prayer. Haleluya bangcwele. Nangabe sifuna ku excela ku prayer sizawunika isikhathi lesiningi. Nakathi umpostoli siyavuka nga-12 siyavuka nanga-3. Haleluya bangcwele. Ungathi lona lofuna yena kuthiwa uyingcwele emsebenzini wakhe, ungathi yena utawuvuka nangaletinye tikhathi. Haleluya. Nasithi singena ku-fasting ngalesibili, lona lofuna kuba ingcwedi, ungathi yena utawungena nangalamanye emalanga. Haleluya bangcwele. So sifanele ukuthi sifike ezingeni lapho nakude lokusilimithako. Haleluya bangcwele. I-service yesonto lethu ingasilimithi. Haleluya. Because lona lesimkhonako ungekhathi kithi. Haleluya bangcwele. Haleluya. So siya excela bazalwane even in prayers. Haleluya. Nasi excela kuma prayers. Asithandazeli letinto letidingwa kithi. Nobe kakhona kusukela last week uyathi ukuthi asisathandazeli mina kukholwa kwami nje. Haleluya bangcwele. Haleluya. But lamehlo amasavuleka abe banti. Abuke nakhashane. Haleluya bangcwele. Haleluya. Nasibuka tidzingo talabanye ukuthi bayadzinga kusondzela kuNkulunkulu. NaNkulunkulu nalelela lethu tidzingo. Haleluya bangcwele. Nasibasondzela kuNkulunkulu nathi uNkulunkulu uyasondzela kithi. Haleluya bangcwele. Ufunze livi umfundisi la. Wathi akube khashane nami kwekuthi ngingona kuNkulunkulu ngekuthi ngingabathandazeli abantu. Haleluya bangcwele. Lokho uNkulunkulu akufunako diphile kudela. Ugadze lokho Kristu ukuthi singabuki thina nama families ethu. Haleluya bangcwele. Wathi nakafakaza umfundisi mthetho esitsheni wathi washona gogo ekhaya. Kwaqala la khona kubonakala leli khaya kude kuvana kanti bekulikhaya lelihlonishwa ummango wonke umphakathi wonke. Latiwa ngokuthi likhaya lelinebantu labaphilako labavanako. Labadithobako bantu nje labahloniphanako. Haleluya. But kwanele la kufa lo muntu omdala. Ngalesikhathi kuyofika emgcwabeni wakhe base singasadali ukuthi sesiyini. Haleluya. Naloko kwamati ukuthi inhliziyo yakhe injani wayibona ngalelo langa. Haleluya. Leni uthi ke wa discover sathandaza ukuthi kuvele phila yomthandazo. Lebe ithandazela leli khaya lonke. Haleluya bangcwele. Lebe ithandazela ngisho lokuncane ngisho lokudzala. Haleluya. So kwathi ke ngekufa lephila lasala likhaya lisebalele. Haleluya bangcwele. Lokho ukuthi lo muntu omdala be-excela nakuthandazela abenganandzaba kokuthi kude lokunye lothandazayo lokukhona. But ngaye lalisimile lelikhaya ngenxa yaNkulunkulu wakhe lebekamkhonza njalo njalo. Haleluya bangcwele. Haleluya. So sifanele kufike ezingeni lapho labazalwane sitawuma simele tindzawo tethu la sidalwa khona la sihleti khona emabandleni ethu la khona uNkulunkulu asihlanyele khona. Haleluya. Sisingene emithandazo sithandaze ngisho labakhashane kunathi. Haleluya bangcwele. Ku excel in prayers. Haleluya bangcwele. Haleluya. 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 Siphinde bazalwane sibhekekile ukuthi si excel even naku obedience. Haleluya. Obedience. Haleluya bazalwane. Kwena ithando yaNkulunkulu. Kutithoba nekwenta konke uNkulunkulu lasithume ukuthi sikwente. Haleluya. Obedience ibanti ihamba ifike khona emsebenzini nasesisuka khona emakhaya wherever la sikhona khona. Haleluya bangcwele. La ebandleni lethu nje siyadithoba kakhulu ngaso sonke isikhathi nasibona abafundisi bethu ngathi konke nje bangakhanza sekukahle. Haleluya. Yinto le kahle leyo bazalwane, siyadithoba kibo. Haleluya. Batali bethu enkosini siyabahlonipha. Haleluya. Nalapho bazalwane sifanele ukuthi si-excele. Haleluya. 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 Sifanele excela bazalwane ekuyikhonteni inkosi. Silalele uMoya oNgcwele uthanda lokulalela. Ngeke asebenze na ungakamlaleli kahle ngoba utawusuka wende kanti ngasho njalo. Umoya oNgcwele ufuna ukuthi sitithobe silalele. Haleluya bangcwele. Athi umhlabeleli ngilalele kahle Nkosi kunyenyeta kwakho. Haleluya bangcwele. Kula khona nasacedzile Moya Ongcwele sitawuse siyakhona kuyowenta intsandvo yakhe. Haleluya bangcwele. So sifanele ukuthi sitithobe phambi kweNkosi. Haleluya. Silalele kahle kunyenyeta kweNkosi. Haleluya bangcwele. I-obedience. Haleluya. Haleluya. Haleluya bangcwele. Ngabe bese ngishito yini ukuthi nebantu besikole aba-excel kuma-studies abo. Bantu labasha. Haleluya. Bantu labasha siyazi ukuthi banemaphupho lamakhulu bazalwane. Ngeke bafike kulawa maphupho abo nangabe banga-excel. Haleluya. So kubakhuthaza nje ukuthi inkosi yethembekile abatimisele bangene kwenta bapimisele kwenta lokungetulu kwaloko lekubavame kukwenta. Haleluya bangcwele. Haleluya. Haleluya. Sibhekekile futhi bazalwane ukuthi si excel even in ministering Christ. Haleluya. Sifundisile pastor ngekuministerisha Christ. Haleluya. Sona lapho asingenti nje. Haleluya. But asikwente lokho ngenhlitiyo yethu yonke, ngemandla ethu onke, nangengqondo yethu yonke. Haleluya bangcwele. Sikhiphe konke inhlitiyo yethu yonke siyikhiphele kuKristu. Haleluya. Nabafati labekisa ngabo uthi bebahamba laceleni babuka ukuthi yini isidingo lasidingayo. Yini lokudingekile. Haleluya. Bebangayi emakhaya kuyobuka ukuthi ninani. Bebabuka lesidingo. Haleluya bangcwele. Bese bahlangabetana naletidzingo. Haleluya bangcwele. Kwangazi ukuthi nalowo bekungahlala i-development kwekuthi inkosi sisaministerisha Christ asitimisele ngemandla ethu onke. Haleluya bangcwele. Haleluya. Ngiyacabanga ukuthi bebakhona nalabanye ngaphandle kwalaba lababhaliwe but laba lababhaliwe ngilaba lababonakala bona bente ngalokungetulu noma lizinga labo lekuministerisha laba ngetulu. Haleluya bangcwele. Haleluya. Ungathi ngisho imithandazweni yabo ngisho kusuke emakhaya abo bebangakhoni nekulala. Haleluya. Ungathi bebahlala bangathi nje ukuthi moya ongcwele sembulele ukuthi yini ledzingekayo. Haleluya. Sembulele ukuthi ufuna sendele. Haleluya bangcwele. Ngilabo bazalwane inkosi lebadzingako kulesikhathi lesi. Haleluya. Haleluya bangcwele. Haleluya. uNkulunkulu uyafuna ukuthi ngetikhathi tonke si-excele kuwo konke lokhu lesikwentako. Haleluya bangcwele. Haleluya. Bengacela make Masilela sawuphinde usivulele kuDaniel chapter 1 verse number 20. Incwadi yaDanyela yekucala livesi laka-20 isukela esihlokweni lesithi emajaha asesigodlweni saNebukadnezar. Verse 20. Kuyo yonke indzaba yekuhlakanipha neyekucondza inkhosi leyayibabuta ngayo yabakhandza bangcono ngalokuphindvwe kalishumi kunato tonkhe tangoma nebatsebuli lababe kuwo wonke umbuso wayo. Haleluya. Amen. Haleluya bangcwele. Lana bazalwane kunesikhathi la khona livi laNkulunkulu lithi uNkulunkulu wayinikela inkosi yakaJuda esandleni saNebukadnezar. Haleluya. Kula khona kwafika ke lenkosi yathi idzinga abantu labatawusebenza esigodlweni sayo. Haleluya bangcwele. So kwase-ke kukhethwa-ke lamadvodza lawa labanye babo bekuboDanyela nalamadvodza lamanye lamathathu. Haleluya bangcwele. Lithi-ke livi laNkulunkulu bekudzingekeke ukuthi bafundziswe yonke inchubo yaseBhabhiloni. Haleluya. So kulokufundza kwabo ungathi leliso lenkosi lalibabuka lokuthi bafundza kanjani, tintfo batenta kanjani. Haleluya bangcwele. So ke ke bona bathi nabafika into yokucala labayenda ngisho nekudla kwaseBhabhiloni bafike nje bangadimiseli ukuthi bangakudla. Haleluya bangcwele. Ungathi bebathi ukuthi bona phela lo nkulunkulu wabo uphambene netintfo taseBhabhiloni. Haleluya. So bona batincumela isiga uNkulunkulu Danyela yena watincumela ukuthi angeke atigcolise ngekudla kwaseBhabhiloni. Haleluya bangcwele. So ke la sesifunda khona la sibabonakala kufuna bafundziswe. labafundziswa sebabonekele ukuthi no, uyathi labantu laba behlukile bona. Bonke bafundzile, but laba sebehlukile kunabo bonke laba labanye labakhethiwe. Haleluya bangcwele. Lithi-ke livi laNkulunkulu kuyo yonke indzaba yekuhlakanipha nekucondza inkhosi leyayibabuta ngayo yabakhandza bangcono ngalokuphindwe kalishumi kunato tonkhe tangoma nebathebuli lababekuwo wonke umbuso wayo. Haleluya bangcwele. Yabakhandza bona behluke kakhulu. Haleluya bangcwele. Nawubuka la uthi lo mbhali bona babengcono ngalokuphindwe kalishumi. Siyasibona spirit of excellence. Haleluya bangcwele. Abanandzaba ke nakulo bekushiwo ngubhuti Alpha la. Abanandzaba lokuthi basuswe eveni lakubo. But bona bafuna ukuthi ba-excel ngisho le lapho sebakhona khona. Haleluya bangcwele. Because bona bagcwele moya waNkulunkulu. Haleluya bangcwele. So ke ke uNkulunkulu bazalwane usibitela ezingeni lelinjani kuleti khathi leti ukuthi sisayikhona inkosi asi-excel noma ke sesithethwe sabekwe etindzaweni letifana nanati taseBabylon, but sichubeke si-excel khona le eBabylon. Haleluya bangcwele. Umuntu lo excelako noma lotimisele ku-excela ngumuntu longeke afune kuhlala ku-comfort zone. Haleluya. Lotawuthi noma ngabe sengilanga zange sengiphile khona, but ngawuchubeka excel. Haleluya bangcwele. Nasichubeka nale ndzaba le, isilivi laNkulunkulu, lenkosi yambona Daniela kwangazuthi ngase yona iyamthanda, yafikelwa ukumthanda ngenxa yokwenta kwakhe, kwangathi ngase iyambeka nje ngamela tonke izinto. Haleluya bangcwele. Le bazalwane, thinte livi laNkulunkulu, lo muntu lengcweti nguye kanye losetshenziswa ngumakhosi. Lokusho ukuthi leliso lebukhosi likhaliphe nalo ngokwena, liyabukisisa kwekuthi lo muntu lengimkhetha ngubani. Haleluya bangcwele. Lona logcwele moya waNkulunkulu njengaDaniel. Yena inkosi ivunga ukuthi angaphatha le yonke indzawo yayo. Haleluya bangcwele. So ke siyadinga lokuthi nathi sifane naye Daniel. Haleluya bangcwele. Sigcame noma sekukuphi lapho sibekwe khona. Haleluya bangcwele. Haleluya. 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 Livi laNkulunkulu linayichubeka kulo chapter 2. Khona lapho athi khona ku-18 uthi wabacela ukuthi bancuse umusa kuNkulunkulu welizulu ngale mfihlakalo kuze kuthi yena kanye nebangani bakhe bangeke babulawa kanye nato tonke tati taseBhabhiloni. Haleluya bangcwele. Uthi ke Daniela la kulabangani babo, hhayi asikhuleke thina sathi uNkulunkulu. Kunxusa kwakhe bazalwane ubuka lokwekuthi labantu labangaka sebangaya kuyobulawa, asemine sengente naku uNkulunkulu wami ladume ngakho. Haleluya bangcwele. Haleluya. Le situation yayingavumi, but wafuna yena ukuthi uyati ukuthi mina ngehlukile nalo uNkulunkulu wami wehlukile nabo bonke. Kunekuthi babulawe, asengemvete lo uNkulunkulu wami. Haleluya bangcwele. So sifuna abantu ke, uNkulunkulu ufuna abantu labanjani labangeke besaba. Haleluya bangcwele. Bantu labatawuze bakhiphe labanye baphephise timpilo talabanye bantu ngenxa yalokhu labanakho bona. Haleluya bangcwele. Uthi Daniela la wacela ukuthi bamane bancuse. Haleluya bangcwele. Kulo uNkulunkulu wabo lothembekile. Haleluya. Wafika la khona livi laNkulunkulu lithi uNkulunkulu wafika la khona abembulela ngisho Daniela ukuthi inkosi iphuphele. Haleluya bangcwele. Ngenxa yokuthi Daniela noma abe la khona i-situation ingavumi, but yena abemethemba kakhulu uNkulunkulu ngekhathi kwakhe. Haleluya bangcwele. So nathi njengebazalwane kwangazuthi besingamethemba kakhulu lo ngekhathi kithi. Lithi livi laNkulunkulu mkhulu lo ngekhathi kithi kunalona losevele. Haleluya. Noma ke impi beyingaqhamuka seyihlasela kanganani, but mkhulu lo ngekhathi kithi kunalona losevele. Haleluya bangcwele. Haleluya bangcwele. Haleluya. Livi laNkulunkulu bazalwane la lithi Daniela ngenxa yokuthi inkosi yayimbona ukuthi ungulo wehlukile, ifuna ukuthi engamele konke, base kuba khona lababa nemona. Haleluya bangcwele. Bakhala izulu ukuthi ha yini lesingayenda. Kuze inkosi ibuke imbone anesici leside Daniel. Haleluya bangcwele. Bazama lisive laNkulunkulu bagcina babona ukuthi hayi lana sidlala ngesikhathi sethu kude lesingakubona kwaDaniel kude lokusici kuDaniel. Base bafika lapho labathi asesimlandzele ngoba siyamati ukuthi ukhona uNkulunkulu. Bathi-ke nabaye enkosini bathi hayi nkosi awumemetele ubeke umthetho osimemetele ukuthi wonke umuntu longakhoni lesithico sakho akafakwe emgodini wemabhubesi. Haleluya bangcwele. Hayi isilivu laNkulunkulu khona lapho nabasuka bayakumvakashela Daniel. Haleluya bangcwele. Nabafika kuDaniel bamkhanza uyathandaza. Kanti inkosi seyisekile noma seyiwelile lo mthetho osimemetele. Haleluya bangcwele. Kula khona ke bazalwane livi laNkulunkulu lithi kwafika la khona Daniel azafakwe emgodini emabhubesi. But le nkosi kwenteka konke lokhu ngoba lisivi laNkulunkulu kwafika la khona le nkosi ikhathateka angakafakwa le mgodini emabhubesi. Iyakhathateka yasehlulwa ukuthi seyiwusayinile lo mthetho. Haleluya bangcwele. Haleluya bangcwele. So ke kufika la khona aze ayofakwa emgodini emabhubesi Daniel. Haleluya. Nakhona nasafakiwe emgodini wemabhubesi lisilivu laNkulunkulu okukhala inkosi yakhathatheka busuku bonke. Nakusekuseni yavuka yamgodini lapho afakwe khona Daniel. Lengikuthanda ngalendzaba le bazalwane siphetho sayo ukuthi le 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 lo mthetho simemetelo lo memetelo ekuqaleni wase uyagucuka ekugcineni. Haleluya bangcwele. Ngenxa ye-excellence leyayibonakala kuDaniel. Haleluya bangcwele. So ke ke nathi bazalwane sibitelwe ukuthi nasibitelwe esindisweni sithi livi laNkulunkulu asihambe emhlabeni wonke sente tonke tive tibe bafundi baKristu. Haleluya bangcwele. So kufanele ukuthi singesabi ukungena etimeni because siyazi ukuthi lona longekhathi kithi mukhulu kunako konke. Singesabi ukungena etimeni. Le excellence itawenta ukuthi singadisabi timo labanye labadisabile. Haleluya. Sathi ukuthi thina ngeke sifane nalabanye but thina sawedlula lento. Haleluya bangcwele. Ngoba kwenteke inkosi yenkhadimoni isishiye noma isikhohle. Haleluya bangcwele. Inkosi yavakala ithi kuDanyela lo nkulunkulu wakho lomkhona njalo njalo eDanyela ukusinzisile yini emlonyeni wemabhubesi. Haleluya. Le nkosi yayimathi Danyela ukuthi uyikhona kangakanani lenkosi yakhe. Wethembele kangakanani kule nkosi yakhe. Haleluya bangcwele. Haleluya. So le excellence bazalwane itawusenta ukuthi noma ngabe kukhona labangazama kusibhoca but kube khona labatawuthi laba ngeke. Haleluya leni ngoba bona batimisela batingcumela ukuthi bona bafuna ku-exceeda onke ama-limits ngakhona. Haleluya bangcwele. Noma sekuthiwa kakhona uNkulunkulu lophezu kwako konke eBhabhiloni athi Danyela mina ngawumemeta yena. Haleluya. Kwaba khona lokhona ngawungena endlini yami. Haleluya bangcwele. Endlini yami lenamafasitelo lavulekele ngaseJerusalem. Lapho la nawufike ngiguqe phansi. Ngiyibide inkosi yenkhatimulo. Haleluya bangcwele. Haleluya. Haleluya. Moya ongcwele ubeke lokho bazalwane. Ukuthi namhla entsambama sikhuthatane ngelivi laNkulunkulu. Kwekuthi Nkosi nami ngiyafuna kwekuthi ungiphakamise. Usho njalo umhlabeleli ukuthi ngiphakamise Nkosi Jesu. Ngisonzede kuNkulunkulu. Haleluya. Ukuthi ngisonzede kulevel yakho Nkosi. Haleluya bangcwele. Angisafuni lokho kuhlala la. Haleluya. Sekwenele lana sengihledi sekwenele. Haleluya. But mina ngifuna wena usonzede kuwe. Kulevel yakho moya ongcwele. Haleluya. Because sasonzela kulevel yakho moya ongcwele. Kulapho la moya ongcwele atawukhuluma kithi nganoma ngabe kusiphi isikhathi. Haleluya bangcwele. Nentando yakhe siyawuyenda noma ngabe kusiphi isikhathi. Akunandzaba ukuthi yini lemile embikwethu. Haleluya bangcwele. Kuloko moya ongcwele bazalwane. Lakubekile kakhulu enhlitiyweni yami ukuthi asiwa accident onke ama-limits bazalwane. Kungaba ama-limits labekwe emindenini yethu, kungaba ama-limits labekwe emabandleni ethu. Haleluya. Kungaba ama-limits bazalwane labekiwe kumbe emuva etintweni lasitelelwe khona. Haleluya. But thine si-exceed onke lawo ma-limits. Haleluya. Lamanye ama-limits bazalwane abekwa sitha endleleni yethu. Haleluya. Sisahamba sayikhona inkosi isibekele sitha siwabeke ama-limits embi kwethu. Haleluya bangcwele. Labanye behlulekile. Ekukholweni, haleluya, sebahambile indlela ilenze. Sitha safike sabeka nje i-trap lenzitha. Haleluya, haleluya bangcwele. So siyayibonga bazalwane inkosi yenkhatimulo kwekuthi kuloyo naloyo sisaphuma kule ndzawo uNkulunkulu wethu utawubonakala sikhulisa. Haleluya, utasi-elevate. Haleluya bangcwele, angeke asi-elevate sihleti phasi, but utawusi-elevate from kuloku lesikwendako. Haleluya bangcwele. So ke nathi ngalelinye ilanga kutawuthiwa bobani labo labavela emhlabeni. Haleluya, bobani labo lababhethe tingubo letimhlophe. Haleluya, kuthiwe bavele emhlabeni benza sinqumo. Haleluya bangcwele, bakhetha inkosi. Haleluya, base bayatimisela kuhamba ngekwenthando yaNkulunkulu. Haleluya bangcwele, haleluya. Kungathi kungaba ngumake athi mina inkosi ngiphe mandla eku-excel. Haleluya bangcwele, ngibeke esigaba sekuthi ngasetshenziswa ngemakhosi. Haleluya bangcwele, siyazi ukuthi emakhosi bazalwane akathathi noma ngubani. Haleluya, ngisho noma ngakuthiwa kufuneka umfati esigodlweni akuthathwa noma ngubani. Haleluya, noma ngase kufuneka kulo utawusebenza nje ngadzeni. Haleluya bangcwele, akuthathwa noma ngubani. Haleluya bangcwele, ngaze ngakhumbula Josefa. Haleluya bangcwele, lelithi livi laNkulunkulu nakafika kaPhotifa wathi nakaqala nje asebenza, Photifa waze wafika la khona athi hayi wena ngathi sekufuna wengamele konke. Haleluya bangcwele, leni Josefa ngoba wena moya waNkulunkulu ngekhathi kuwe. Haleluya bangcwele, haleluya, haleluya. uNkulunkulu utawenta ukuthi konke lokuphatha ngetandla takho kuchume. Haleluya, leni ngenxa yokuthi uNkulunkulu ugcwele kuwe. Haleluya bangcwele, ugcwele kuwe. Haleluya. So kumvumela bazalwane moya ongcwele athathe indzawo yakhe etimpilweni tethu. Haleluya, kumvumela moya ongcwele athathe indzawo yakhe etimpilweni tethu. Haleluya, kulelo bazalwane livi uNkulunkulu lalibekile moyeni wami. Haleluya, haleluya, haleluya. Inkosi ibusise.